Fiefia ʻaupito e polokalama Kalofiama, ʻoku ʻiloa ko e Manatu Melie ki he kamataʻanga, ke fai ha pōtalanoa pea mo e taha e kau paionia e Siasi ʻAssemblies of God ko ia ʻi Tonga, Faifekau Sovea Lauaki, kae ʻumaʻā foki ʻa Leon Nakunaiheni. ʻAmanaki foki ke fakamanatu he taʻu ni taʻu 50 e Siasi Assemblies of God ʻo Tonga, ʻa ia ʻe fakahoko ʻi he māhina ko Tīsema. Pea ʻoku fiefia ke fai ha pōtalanoa, ko ha manatu melie ki he kamataʻanga ko ia e lotu, kae makehe atu ʻa e ngāue ʻoku fai ko ia he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia ke fai ha pōtalanoa pea mo Sovea kae ʻumaʻā foki ʻa Leon. Sovea, mālō ko ʻetau maʻu e faingamālie ko eni. Kiʻi fai ange haʻo kiʻi fakamatala, manatu melie ki he kamataʻanga ko ia e lotu. Te u pehē pē ke ta kamata muʻa he ʻaho ko ē naʻa ke ului ai, pea ke moʻui ko ē ki he ʻEiki, pea ke haʻu ko ē ki he Assemblies of God. ʻOku mahino foki kiate au naʻe ʻikai ke ke tupu hake ko ē he Assembly of God. Ko hoʻo ului ʻaʻau ʻoku ke haʻu ai ko ē ki ai, ka ʻoku ou tui ʻe fiefia e kāinga ke nau mamata mai, ke fanongo mai ki haʻo talaloto ki he meʻa naʻe fai he ʻEiki. Mālō. Ko e kiʻi talaloto pē ʻoku ou fai. Ko au ia naʻa ku Māmonga. Pea u pīsope Māmonga. Ka ko e kamataʻanga ʻeku haʻu ki he lotu fakapenitekosi ko e, fakamālō atu ki heʻeku tuofefine. Ma faʻē, naʻe ʻatā ia mei he falemahaki ko Vaiola, ko e ʻuluaki kanisā ʻate ia ʻi Tonga. ʻE faʻē ko eni. Ko Tonga ia ʻoku ou ngāue he Māmonga. Fakaʻatā mai ʻo mau talanoa mo e kau toketā, kae toe lava faitoʻo ia, kuo nau fakaʻatā mai ko e ʻaho pē tolu pea mate faʻē. Pea mau ʻatā mai leva ki Lapaha. Mau nofo ko ia, ʻoku ʻaʻahi mai e kiʻi toko tolu. Ia ʻoku taki mai ai ʻa Tōmasi Vī. ʻI tokotaha ko ʻAhoia ʻoku ʻi heni. Kei ako ʻa ʻAhoia mo e haʻu pē mo ʻene kiʻi tupenu ko ē Tupou High School. Pea mo e fefine ko Malieta mei Nukunuku. ʻO tala mai he kiʻi toko tolu ko eni kiate au, kapau te ke tui, ʻe fai he ʻOtua e mana. Neongo pē ʻoku pehē ʻe he kau toketā ʻe mate hoʻo faʻē, ka ʻoku mau palōmesi atu kiate koe ʻe fakamoʻui ia he ʻaho ni. Hallelujah. Praise God. Mei he ʻaho ko ia, naʻa ku loto lelei ke fai e lotu, ʻo fakaafeʻi e toko tolu, ko sio taua ʻoku ou lalahi, ʻoku ou motuʻa au ʻia nautolu kātoa. Hangē ʻoku ou kiʻi sio lalo, ʻoku ou motuʻa au he kiʻi kau tama. Ka u hanga fakaafeʻi he ʻoku ou loto ke fakamoʻui ʻeku faʻē. Toko ʻoku ou faʻē ʻoku ʻikai ke ne toe ʻiloʻi ha taha, ʻikai toe lea, ʻikai toe maʻu ha vai pe ko ha meʻatokoni. ʻIkai toe ʻiloʻi ha taha. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ka u fakanounou pē talanoa. Hanga he ʻEiki ko ʻeku tuofefine ni ʻoku tangi, ʻena mau ʻi ai kotoa pē. Hanga he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻeku faʻē. Mau sio kotoa pē ki ai. ʻIa tuʻu ki ʻolunga pea talaange he kau tama, te ke lava pehē mālō Sīsū. Tuai ʻene kaila, naʻe kaila pīsope ia mālō Sīsū. Fakamoʻui he ʻOtua ʻema faʻē mei he ʻaho ko ia. Naʻe ʻosi ai e palōmesi ki he kaumeʻa, ka moʻui ʻeku faʻē, te u ʻalu ʻo fakafoki e meʻa ko ē ʻa e siasi ko ē, te u haʻu ʻo muimui ʻia moutolu. Hallelujah. Pea mei he ʻaho ko ia ki he ʻaho ni, ʻoku kei muimui. Ko e liliu lahi ʻa e ʻOtua ki heʻeku moʻui. ʻAlu ko ʻeku fanga tuofāfine, ʻene tangutu ko ē naʻa nau feia kotoa pē ia au. ʻEku ʻalu ʻo Penitekosi. Ka ko e pau ia hoku loto mo ʻeku fili. Teʻeki ai ke u sio hoku mata ha meʻa pehē. Teʻeki ai ke u fanongo ha meʻa pehē. Fai ʻe he ʻOtua e mana fakaofo ko eni moʻui ʻeku faʻē, ʻeku muimui mei ai ki he ʻaho ni. ʻOsi kotoa e kau toketā ia naʻa nau pehē mate ʻeku faʻē, mate, toki mate ʻemau faʻē he taʻu ʻe tolu kuo hili ange. Ko e kiʻi fakamatala pē ia ko e kamataʻanga ʻeku ului. Toki pole au ki he siasi kimui ke u siasi, ke u papi, ʻo honoaʻia pē au ia he fie moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻoku moʻui ai hoku laumālie ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻe ʻikai te u ʻilo ʻe au ʻe fakamoʻui ʻeku faʻē, naʻe ʻikai ʻuhinga ia ko ʻeku faʻē, naʻe ʻuhinga ia ko au. Ma moʻui ai mo hoku hoa. Ko e kiʻi talanoa nounou ia faifekau. Pasipasi ki he ʻEiki. Liona, kiʻi vahevahe ange, ʻe anga fēfē hoʻo haʻu maʻu ko e moʻui, anga fēfē hoʻo haʻu ki he Assemblies of God. ʻOku ou lave pē au naʻe ʻikai ke tupu hake koe he Assemblies of God, he feituʻu naʻa ke ʻi ai, ka ke talanoa ange ke fanongo ki ai e kāinga. Mālō. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e tupu Katolika au. ʻOku kui ko Vatuvei, mei Tatakamotonga. Ko e hono fefine ko Taufavaini, naʻe Māmonga ia. ʻOku lahilahi ake pē ʻo sio ki heʻeku faʻē ʻoku mālohi ʻene ʻalu ki Māmonga, pea u ʻalu au Māmonga. Ko ʻeku fiefia, koeʻuhi ko ʻeku moʻui ia ke moʻui tauʻatāina, moʻui fiefia. Hulohula mo e faʻahinga vaʻinga ʻa e Māmonga ʻoku fai, naʻa ku loto pē ke u kau ai. ʻO Māmonga ai ʻo fetaulaki ai mo e tangata ni ʻo mali. Ko e tuʻunga ia fakamoʻui he ʻEiki e faʻē ʻa Sōfia ʻo matali ai ʻEiki. ʻA e lolotonga ko ia, naʻe hanga he tamai ʻa Sōfia ʻo ʻai ʻene fuʻu tā meʻa fakamāmani. ʻE ala Sōfia tā meʻa mei he kamata e uike ni, ʻe toki foki mai pē Mōnite pe ko Tūsite ki homau ʻapi. Ko e mana ia ʻEiki, ʻene lava tukuange fuʻu tā meʻa naʻe maʻu ai e moʻui, kae haʻu ʻo muimui he ʻEiki. Hallelujah. Amen. Ko e anga ia e founga ʻeku tui pea u sio, moʻoni hoku fofonga ki he liliu ʻa e tangata. Fakafetaʻi. Ka naʻe ʻalu ia lotu ka u fakaʻamu au ke fai mo foki ki he Katolika. Ko e faʻahinga tui faingataʻa ke liliu. Ka neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻEiki. ʻO te sio tonu he mana ʻa e ʻEiki, ʻe fokotuʻu ʻa e mate, ko e fefine naʻe pau ke mate ka kuo fakamoʻui he ʻEiki. Pea u sio mei ai ki he liliu hoku hoa mei he ngaahi meʻa fakamāmani naʻe ʻalu ai, ʻo foki mai ʻo matali ʻEiki, pea ma papi he ʻEiki, pea ma muimui ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pasipasi ki he ʻEiki. Sōfia, lahi foki e ngaahi ongoongo mau fanongo talanoa pē ai, ʻa e mana, mo e ngaahi meʻa fakaofo. Naʻe tō atu e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he taimi naʻe tūʻuta ai e timi ko ia pē mei Fisi pea mo Loren Larson ko ia, e fakamisinale ko ia mei ʻAmelika naʻa ne taki ko ia e timi ko ia ki Tonga. Mau fanongo talanoa pē ngaahi mana, ngaahi meʻa fakaofo. ʻOku ʻikai ko e siasi, ʻoku ʻikai ko e Assemblies of God. Ka ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻemau fanongo talanoa pē toʻu tangata ʻoku mau tupu hake ai, ki he ngaahi meʻa fakaofo ko ia. Naʻe ʻi ai ʻa e faʻē, naʻe toki hiki atu mei he moʻui ni, ko ʻElisa. Naʻe ʻi ai e talanoa fakaofo ʻa e ʻOtua ko e kanisā. Pea naʻe fakamoʻui he ʻEiki, ʻova he taʻu ia ʻe 50 tupu. Toki mālōlō pē ngaahi māhina siʻi ko eni, ka ko e taha ia e ngaahi hikuhiku leʻo ʻa e ngāue ʻa e Laumālie. ʻOku ʻi ai haʻo kiʻi manatu ki ai ke ke kiʻi tuku mai ki he kāinga? ʻE fakamoʻui ʻe he ʻOtua e faʻē he taʻu ʻe 40 tupu lahi. Pea naʻa ma ʻuluaki haʻu ki he kiʻi siasi Penitekosi, kiʻi langalanga foʻou ʻi Tatakamotonga. Pea ʻoku ʻi ai ʻa ʻElisa mo Peseti. Pea naʻa ku haʻu ko ia, ʻi he foʻi taimi tatau pē ko ia, ʻa ia ko e foʻi Vāofi pē fakamoʻui ʻo ʻElisā mo e fakamoʻui ʻeku faʻē. Ka ko e taimi naʻa ku toe fanongo ai he fakamoʻui ʻo ʻElisā, pea u mamata tonu ai. ʻI haʻaku hiki ʻa Tōmasi ki ʻAmelika naʻa ku hoko atu he tauhi fakalaumālie, ko au naʻe faifekau he kiʻi siasi ʻo Tatakamotonga. Naʻa ku hoko atu he tauhi fakalaumālie kia ʻElisā, ko e moʻoni moʻoni, naʻe fakamoʻui moʻoni pē he ʻOtua ia ʻa ʻElisā. Ko e kau ia he kau kanisā, tapu ange mo kimoutolu ʻa e huhu, ka naʻe fakamoʻui he ʻOtua, naʻa ku mamata pau he fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻi ai foki e taki pōtalanoa fekauʻaki pea mo e tukuʻau mai ko ia e siasi. Ko e laveʻi pē foki naʻe kamata e siasi ʻi Sepitema 1966. Pea palesiteni pē foki ai e kau papālangi mo e kau muli. Ko e fetongi ko ia ki he tokotaha Tonga, naʻa ta pōtalanoa pē ki ai. Ke ke kiʻi talanoa ange he ʻoku kau ia ngaahi maka maile ʻa e fetongi ko ia pea mei he kau muli, ke tukuange ki he ngāue ko ia ʻa e kau Tonga. Ko e fakalele mai ko ia e siasi he taimi ko ia, naʻe fai pē ia mei Fisi. Naʻe palesiteni pē ʻa Lāsoni. Ko Lāsoni ʻAmelika eni ʻoku ou talanoa ai. Loren Larson. Pea mo e kōmiti fai kātoa pē ia mei Fisi. Mautolu naʻa mau hului pē ʻo ngāue pē. Pea ʻikai ha mau lakanga. Kae fakafetaʻi he ʻEiki, ko e foʻi taimi ko ē naʻa mau ngāue ko ia ʻo maʻu ai ʻeku pepa faifekau. ʻE maʻu ai mo e ngaahi pepa faifekau ʻe niʻihi. Ko e foʻi liliu ko ia, Sikalu, naʻe loto leva e palesiteni pālangi ke liliu mai e ngāue ke taki he Tonga. Ko e liliu ko ia, naʻe pehē ni, naʻe ʻai pē ʻo fili pē he kakai. ʻE fili leva he kakai ʻa Sione Vikilani Havea, ko e ʻuluaki palesiteni Tonga ia ʻa e Siasi Penitekosi. Pea ko au e motuʻa ʻoku fakahohaʻa atu, ko au naʻa ku tokoni palesiteni kia Sione Vikilani Havea. Pea ko Sami leva ko ia e sekelitali tauhi paʻanga, ko e ʻuluaki kōmiti Tonga ia ʻo kamata ʻaki e Siasi Assembly of God ʻo Tonga. Pea toki hoko mai ʻa Sione Pukemoʻui ʻa e Polo kimui ko e palesiteni hono ua, ko e taimi ni ko e palesiteni hono tolu ko Niutoni Toeʻapi. Ko e kiʻi lele mai ia e tafaʻaki ko ia ʻi ʻOkalafi. Ko e laveʻi pē foki kuo toe siʻi pē foki ʻa e siʻi niʻihi ia ʻi he toʻutangata ko ē naʻa mou moʻui ai. ʻOku fai foki ʻa e fakaʻapaʻapa koeʻuhi ko e toʻutangata ko ē naʻa mou moʻui ai ko e toʻutangata ʻuluaki. Ko kimautolu ia ko e meimei ko e ngaahi toʻutangata ua, ʻi ai heni ko e toʻutangata tolu. Ko e laveʻi pē ʻoku toe pē toko niʻihi ʻa e toʻutangata ko ia. Ko hai nai e siʻi niʻihi ʻoku nau kei moʻui he ʻaho ni ʻo manatu melie ki ai, ʻoku laveʻi pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kei ʻi he ngāue pē, ʻi ai e niʻihi kuo nau litaea he ngāue, ka ʻoku nau kei moʻui. Ko e laveʻi pē ko Tōmasi Vī, Sione Pukemoʻui ʻAipolo, kuo na mālōlō atu pē mei he moʻui ni ki ʻitāniti. Ka ʻoku hangē pē foki e lau ko ē ʻa Hepelū 11 veesi 4 kia ʻEpeli, neongo kuo nau mate, ka ʻoku nau kei lea mai pē, pea ʻoku ʻi ai mo e kau helo. ʻOku ui foki kimoutolu ia ko e kau helo e tui ʻi he lotu faka-Assemblies of God ko ia ʻi Tonga, pea pehē foki māmani. ʻI ai ha niʻihi ʻoku ke toe manatu ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ko e tāpuaki, ko e fakakoloa ke ʻinasi ai e toʻutangata he ʻaho ni. ʻI ai e niʻihi ia naʻe muʻomuʻa ia ʻia au. Naʻa ku kau au he kiʻi siʻisiʻi taha e kau ʻaposetolo, pe ko e kau faifekau. Naʻe ʻikai te u kau au he lau. Ka ko e ʻEiki pē, naʻa ne hanga ʻo ʻohake au ki he meʻa ʻoku ou aʻu ki ai. Ko e niʻihi ia naʻa nau muʻomuʻa ʻiate au ko Viliami Naufahu. Kau muʻomuʻa atu ia ʻiate au. Pea ko ʻIsileli Taukolo. Ko e taki ko ē Maama Foʻou, Liufau. Kau tangata ia. Naʻe tangata ko Samiuela Palu. Kau tangata ia naʻa nau muʻomuʻa nautolu ʻiate au. Kau au he toki ʻalu atu muimui. Tōmasi Vī. Pea ko e kau ngāue. Naʻe ʻalu e kau tangata ʻo ako Tohi Tapu. ʻOku manatu ē ki ai, kātaki pē kapau ʻoku nounou ʻeku manatu, ʻe fakamanatu mai ʻeku mali kiʻi saisai ange ʻene manatu ia kiate au. Naʻe ʻalu e kau tangata ia ko Laki Prescott, ko Joni Vikilani Havea, ko Viliami Naufahu, ko Semisi Langifisi. ʻIa, mahino ko e meimei ko e kau tangata pē ʻa ia naʻa nau ʻalu nautolu ʻo ako Tohi Tapu. Ka ko au pē naʻe toe ʻi Tonga, pea mo Fisi. ʻApakuki Natangileu. Ko ia naʻe faifekau pule ʻia mautolu. Pea naʻe maʻu pepa faifekau, ko au naʻa ku hoko atu e faifekau ʻi Tatakamotonga kae hiki ʻa Tomasi Vī ki ʻAmelika. Pea ma ngāue toko ua atu, pea aʻu mai ki ha taimi, ʻoku maʻu e pepa faifekau ʻa Lōlie Pauʻuvale. Pea ko mautolu naʻa mau toko tolu ʻi Tonga. Kātoa e kau tama ko ē naʻa nau ʻalu ʻo ako Tohi Tapu, ko mautolu toko tolu ko eni naʻa mau ngāue, ko Natangileu, pea mo au, pea mo Lōlie Pauʻuvale. Ko e mahalo pē ko ʻeku tui, ko mautolu ia kau faifekau. Pea kuo ʻosi mate ʻa Natangileu ʻa ʻApakuki. Ko ia naʻe taki he kakai Tonga ʻi ʻAmelika, pea ko ʻene mate, ko au naʻa ku hoko atu. Pea naʻa ku taki he taʻu 12 meimei 13 ʻi ʻAmelika. Pea u toki poaki mālōlō he naʻe kanisā hoku ʻate, mahalo naʻa ku maʻu pē mahaki ko ē ʻeku faʻē. Pea ko e taʻu eni ʻe 34 mei ai. He ʻeku kanisā. Pea u ʻOtua. Pea ʻoku kei ʻofa pē ʻOtua kiate au. Ko e ʻuhinga ʻoku kei talavou hoku mali. Pea ko eni ʻoku kei moʻui pē e ngāue ʻEiki. Pea fakafiefia ʻaupito ʻema ngāue ki he ʻEiki he ngaahi taʻu ko eni. Kātoa e taʻu naʻa ma ului ai ʻo ma ngāue aʻu mai ki he ʻaho ni kei ngāue pē. Pea ko e kanisā ʻoku ou ongoʻi au ʻoku ʻi loto pē. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku na ʻi ai pē mo Sīsū. Haleluia. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutāmaki kiate au, ko ʻeku kanisā ʻi hoku ʻate, ʻoku ʻi loto pē, ka ʻoku ou fiefia pē ʻoku na ʻi ai pē mo Sīsū. Ko ia kiʻi fakamatala nounou. Ko eni ʻoku ou kei moʻui pē, ʻoku ou kei malanga pē, ʻoku ou kei hiva pē, ko e punake foki au. Lahi e ʻū hiva ʻoku mou fanongo ai ʻi ʻAmelika, ʻi Nuʻusila ni, ʻū hiva fakatonga ko e faʻu ia ʻe au. Pea mo ʻeku taʻahine ʻoku ʻi Hauaiʻi, he kiʻi hiva, kiʻi kau hiva, ʻoku ui ko Naʻati Moʻonia, ko e kiʻi kau hiva ia ʻaʻaku ʻi Hauaiʻi, ko ʻeku taʻahine ia ko Paea mo hono fanga mokopuna, hono mokopuna eni ʻa Piutau, Tonga Piutau. Ko ʻene tama, ʻio, sio, ko foʻi meʻa, ko ʻene tamasiʻi. ʻIkai ko ʻene mokopuna, ko ʻene tamasiʻi eni, ʻa ʻoku ʻi heni. Pea ʻoku ou fiefia lahi ai, ʻeku ʻi heni he ʻaho ni. Fehuʻi fakaʻosi Sovea Laumāliona. Ko e peseti foki ʻe 95 e kau ngāue ko e Assembly of God, ko e tamaiki kotoa. Ko e taʻu 47. Pea ko e meimei ko e laine eni ko e 40, 50, kiʻi tokoniʻi pē ki he 60, ʻalu atu ai ki he 65. ʻOku fuʻu kei siʻi ʻaupito e anga ʻilo pea mo e aʻusia. Ko e fehuʻi fakaʻosi. Tuku mai muʻa ha akonaki, hangē nai ha lea ʻa e tamai pea mo e faʻē. Fakalotolahi. Ko e kau faifekau foki he ʻaho ni ko e fakaʻīʻī. Ko ʻene hamu pē ha kā pe ko e siʻisiʻi e kiʻi sapoti ʻi Tonga. Niʻihi ko ē ʻi muli ni, ko e hoko pē ha kiʻi palopalema. Ko ʻenau lī tau veli. Ko e hā ha koloa te mo tuku mai? Ko mo taukei ʻi he anga e fonongaʻanga, fāmili, fānau ʻe toko 10 naʻa ke lave ki ai, pea mo e fanga mokopuna, ko e taʻu 76 eni, naʻa ke ului ho taʻu 24. ʻOku ou tui ko e kato kuo fono moʻoni he aʻusia, ʻoku ʻikai ko ha ʻilo fakaʻatamai, ka naʻe ʻi ai e aʻusia naʻe meʻa naʻa mo fou ai, naʻe ʻikai ke haohaoa e fonongaʻanga, hake he moʻunga hifo e teleʻa. ʻOku tatali mai e kāinga, ko e hako tupu e siasi he kahaʻu. ʻI ai pē ʻaho te mou hiki ai kimoutolu, kae nofo hoʻomo talanoa ko eni hangē haʻamo akonaki ki he fānau. Ko ha fakalotolahi kiate kimautolu ko ia ʻoku kei muiaki ʻo e ngāue. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou. Ko e fakalotolahi pē, faifekau, fai atu he ʻaho ni ki ha taha pē ʻe fanongo mai. Ko e tuʻuloa e ongo vaʻe ʻia Sīsū. Ko e taha akonaki foʻou ia. Tuʻuloa e ongo vaʻe kia Sīsū. Tuku kotoa ki ai e moʻui, tuku ki ai e falala, tuku ki ai e fāmili, tuku ki ai ho ivi mo e koloa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia, tuku pē moʻui kia Sīsū. ʻI he ngaahi taʻu ko eni ma ngāue fakafaifekau ai, ma enjoy ʻaupito e ngāue fakafaifekau. Naʻa ma ʻosi afā Sulieti ʻa Haʻapai, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia toe fie hiki atu ki Haʻapai. Ke ʻalu ʻo fotu, ʻo hoko atu e ngāue ʻi Haʻapai. Naʻa ku talaange ki hoku hoa, lolotonga ʻeku toko valu e fānau, te ma hiki ki Haʻapai. Naʻe ʻikai ke loto ki ai e palesiteni, he ko au ʻoku ou tokoni ki ai, pe fēfē ʻema ngāue. Ko u talaange, mahuʻinga ange kia au ʻa Haʻapai ia heʻeku lakanga. Fakamolemole. Naʻe ui au ia ke fakamoʻui laumālie, naʻe ʻikai ke ui au ia ke tokoni palesiteni. Naʻe ui au ki Haʻapai. ʻAlu mo hoku hoa. Ko ʻema kiʻi ʻinasi fakamāhina ʻi he māhina naʻe ʻange mei Nukuʻalofa ki Haʻapai ko e tola ʻe 2 he māhina. Anga lahi fakaʻuliʻuli ia ʻi he ʻEiki. Haleluia. Ko e tola ʻe 2 he māhina. ʻAlu taimi ia ke lau sovaleni. Sovaleni.